махуэр фӏы ухъу. Дунейм дэнэкӏэ щыӏэ адыгэхэми сэлам гуапэ фызох. Къэкӏуэну гъэм, илъэсыщӏэм, адыгэжьхэм я псалъэкӏэ Тхьэм лъапэ махуэ къытхурихьэну къыщӏигъэкӏ. Блэкӏа гъэм лъэдакъэ махуэ къринаӏым. Цӏыху цӏыкӏур зауэм, банэм хэкӏаӏым. Егъэлеяу ди лъэпкъэгъу куэду щыпсэу Сурием я ӏуэхухэр зэхэзэрыхьауэ щытащ, ауэ мы махуэхэм зы ӏэмал къыхуагъуэтын хуэдэу щытси, Тхьэм ахэм хъер къахуищӏэ жызоӏэ. Абы пэмыщӏ дунейм дэнэкӏэ щыӏэ адыгэхэми я унагъуэм хъерыр, берекетыр, лъагъуныгъэр щимыгъащӏэ. Абы хуэдэу дэнэкӏэ щыӏэ адыгэми зыр зым лъагъуныгъэ хуаӏэу, щӏыхь хуащӏу, я бзэмрэ я хабзэмрэ ящызыгъэгъупщэжын ӏуэхугъуэ хуимыгъазэу зыдигъэпсэухэ жызоӏэ. Дунейм дэтхэнэ лъэныкъуэми щыапхуэдэщ. Нобэ дыкъызыхуэкӏуа лъэхъэнэм лъэпкъхэр псэуфын папщӏэ, дунейм къытенэфын папщӏэ ӏэмалыншэуэ я лъэпкъыбзэхэр яхъумэн, я лъэпкъыбзэхэр зрахьэн хуейщ. Я лъэпкъыбзэхэр зыфӏэкӏуэда лъэпкъхэр я лъэпкъыщхьэр яхъумэфынуэ, иджы нэужь лъэпкъыуэ къызэтенэфынуэ ӏэмал иӏымэ. Адыгэбзэри аращ. Дэ адыгэхэр иджы нэужькӏэ лъэпкъыуэ мыхуэдууэ зы цӏэрэ зи щхьэрэ зы щхьэрэ диӏэуэ дунейм дытетыфын папщӏэ. ӏэмалыншэуэ адыгэбзэри дыхъумэфын хуейщ. Иджырэ къэсыхукӏэ унагъуэхэм езыр-езырурэ адыгэбзэр апхуэдэурэ щыпсалъэурэ, къуажэхэм щыпсалъэурэ апхуэдэу къекӏуэкӏами, иджы нэужькӏэ ар хъуфыну ӏэмал иӏымэ. Адыгэбзэми зы къэкӏуэн иӏын папщӏэ, псэуфын папщӏэ, ӏэмалыншэуэ унагъуэ закъуэр мыхъууэ утыку игъуэтын хуейщ, гъащӏэм утыку щигъуэтын хуейщ. Дэтхэнэ лъэныкъуэми ирехъу, щӏэныгъэм и бзэ хъун хуейщ, литературэм и бзэ хъун хуейщ, финансым и бзэ хъун хуейщ, дипломасием и бзэ хъун хуейщ, политикэм и бзэ хъун хуейщ. Къэрал утыку щигъуэтыфын хуейщ иджы нэужькӏэ зы бзэ псэуфын папщӏэ. Нобэр къыздэсым илъэс куэд лъандэрэ зэригъэпэща Адыгэ ITV-мкӏэ адыгэбзэкӏэ нэтынхэр, программхэр егъэхьэзырри, Тхьэм игъэпсэу, фӏыщӏэшхуэ хуэфащэщ езбы. Апхуэдэуэ цӏыхухэр къригъэблагъэурэ адыгэ лъэпкъым хуегъэзэкӏауэ диӏи къииныгъуэхэм, диӏи гугъуехьхэм, гузэвэгъуэхэм апхуэдэурэ трегъэпсэлъыхь. Тхьэм жиӏэм иджы нэужьи ӏуэху ефӏакӏуэурэ, нэхъри нэхъ багъуэурэ апхуэдэурэ кӏуэнси, игъащӏэкӏэ мыхуэдэуэ дунейм тетынс. Мы дыкъызыхуэкӏуэ илъэсым Тхьэм жиӏэм гукъеуэншэуэ, ди лъэпкъыр, ди лъэпкъыщхьэр дыхъумэуэ, ди бзэ, ди хабзэр дыгъэзащӏэуэ Тхьэм апхуэдэуэ дригъэхьэ, иужькӏэ Тхьэм дунейм апхуэдэурэ дытригъэт. Ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ, ди лъэпкъэгъухэ, дызыхьэну илъэсыщӏэм щхьэкӏэ сынывохъуэхъу. Тхьэм насыпыфӏ фищӏ, Тхьэм фи мураду хъуар псори къывэхъулӏауэ апхуэдэу Тхьэм жиӏэкӏэ. Ди лъэпкъым и бзэр, и хабзэр, и хэкур Тхьэм щигъэмыгъэгъупщэжкӏэ. Мыхэр тщымыгъупщэжын щхьэкӏэ дызэгуэтын хуейщ. Тхьэм хъеркӏэ мы илъэсыщӏэм зэгуэтыныгъэ, зэдэщӏыгъуныгъэ Тхьэм къыдит. Фи махуэ фӏыуэ, ди ныбжьэгъу лъапӏэхэ, Тхьэм и нэфӏ зыщыхуэнхэ, мис иджыпсту илъэсыщӏэ къохьэри, Тхьэм илъэсыщӏэ дахэ тхуищӏ, Тхьэм мураду диӏэу хъуар къыдигъэхъулӏэ, ӏей къэхъуауэ хъуар илъэсыжьым къринауэ, илъэсыщӏэм фӏырэ гуфӏэгъуэрэ къыдитыну Тхьэм къыщӏигъэкӏ. Ди нэхъыжьхэр тхуэузыншэу, къытщхьэщыту, Я набжьэм дыщӏэту, ди нэхъыщӏэхэр дгъэгуфӏэу, апхуэдэурэ Тхьэм куэдрэ узыншагъэрэ насыпкӏэ Тхьэм куэдрэ дунейм тригъэт. Мис ди лъэпкъым фӏы хуэтщӏу, адыгэ лъэпкъыр гуфӏэу, и нэхъыфӏыр къыбгъэдилъхьэну Тхьэм къыщӏигъэкӏ. Мы махуэхэм илъэсыщӏэм дыпоплъэ. Гукъыдэжымрэ дэрэжэгъуэмрэ ди бэу, насып, нэмыс ди унагъуэхэм илъу, ди гум щыдгъафӏэ мурадыфӏхэр нэрылъагъу тхуэщӏу, къыдэхъулӏэу, зыдузэщӏу, дунейр дахэу, мамыру, ди щӏэблэ узыншэм я гуфӏэгъуэ куэд тлъагъуу, адыгэ цӏыкӏум къекӏуалӏэ адыгэ цӏыкӏухэр нэхъыбэж хъуауэ, адыгэбзэкӏэ фӏыуэ псалъэ сабийхэм, пщащэ ӏэпэӏэсэхэм, щӏалэ ӏэпщӏэлъапщӏэхэм дагъэгушхуэу Тхьэм ирыдигъэхьэкӏ илъэсыщӏэ къэблагъэр. Фӏэхъус апщий, адыгэ лъэпкъ. Мы илъэсыщӏэ дызытехьэнум дэтхэнэ зыми зыхуэзгъэзауэ сынывэхъуэхъуну сыхуейт. Хъуапсэ, хъуапсэм нэхъыжьри нэхъыщӏэри дызыхуегъадэ, дызыхуегъэдиз. Аращи, мы илъэсыщӏэ къэкӏуэным дызыхуэхъуапсэр псоми Тхьэм къыдигъэхъулӏэ, псоми ди унагъуэм Тхьэм къыщӏилъхьэ. Ди бзэр дымыгъэбзэщхъуу, ди хабзэр дымыгъэкӏуэду, дэнэ дыщымыӏами. Ди нэхъыжьхэр къытщхьэщыту, ди нэхъыщӏэхэм дагъэгушхуэу. Щыӏэн, къэкӏуэн зиӏэн лъэпкъ Тхьэм псори дищӏ. Илъэсыщӏэ угъурлы дытехьэну сынывохъуэхъу псоми. Фӏэхъус гуапэкӏэ зыфхузогъазэ дэтхэнэ зыми. Мис, дызэрыщыгъуазэщи, илъэсыщӏэ дытехьащ, дызытехьа илъэсыщӏэр угъурлы дыдэ тхуэхъуну, дэтхэнэ цӏыхури фӏыкӏэ догугъэри, узыншагъэ быдэ диӏэу, дефӏакӏуэу, зыдузэщӏу, лъэщу адыгэ лъэпкъыр бэрэ дыпсэуну сохъуахъуэ. Адыгэ ITV-м къыбгъэдэкӏыу, Къэбэрдейм никӏыу сынывохъуэхъу илъэсыщӏэмкӏэ. Илъэсыщӏэ гъэщӏэ дызытехьэр махуэ тхуэхъуну, хъуэхъурэ хъеркӏэ ар етхьэкӏыну. Мы илъэсыщӏэ дызыхыхьэм щыщӏэдзауэ ди нэхъыжьыфӏхэр жьыщхьэ махуэ хъуну, ди нэхъыщӏэфӏхэр фӏыгъуэ натӏэу псэуну. Къуэхэр анэ-адэкӏэ хьэлэлу щытыну, пхъухэр анэ-адэкӏэ щабэу щытыну. Адэ-анэхэм я напэр тезыхын бын къэмыхъуну. Мылъкукӏэ нэпсейхэр мащӏэ дыдэ хъуну. Мамырыгъэ гъащӏэрэ щӏэблэ узыншэрэ къытщӏэхъуэну. Сыт щыгъуи лъагъуныгъэ къабзэрэ ныбжьэгъугъэ нэсрэ диӏэну. Илъэсыжь едгъэжьэжым гукъеуэу, гухэщӏу диӏахэм хуэдэ минкӏэ нэхъ мащӏэ хъуну, гъэжьым щытлъэгъуа гуфӏэгъуэхэр минкӏэ тхуэбэгъуэну. Фи унагъуэм зыфхузогъазэри гъэ узыншэ, гъэ угъурлы фытехьэну, мураду фиӏэр къывэхъулӏэну. Гуфӏэгъуэр, хэхъуэр, узыншагъэ быдэр фи куэду, гузэвэгъуэ хэмыту мы илъэсыщӏэр езыхьэкӏын Тхьэм ищӏ.